tekstin näin. Leitsin. Emmekä vain auttaa katsoselle. Mikä auttaa katsoselle? 39.13 praegu. See üle sekki kiirem kui selle suverefiga. Noh, seletad siis. Mis ma tead, ma pean? Ma pole ju võistud autoga sõitnud 15 aastat. Ei, sa ei tea, see on täitsa tavaline, sa ei pea midagi teadma siin. Käigu tahad otse? Jah, jah. Kus siis ära mahud? Noh. Tõit, noh, see on täpselt mul keha järgi. Noh, ma mahun siia üli, noh, mul on siiste väike veits. Pedaalin isegi veits kaugel või? Kaugel või? Ei, ma arvan, et on okei. Kraval küll või? Homme sõidab üks kuit veel tegelikult selle autoga. Anna. Jah, aga too on must veel suurem kuule. Läks või? On küll. Nii. Seda ei saa liigutada. See on kinni. Kõrgele. On pea ema võrra. Jaa, see on mulle endal samamoodi. See on noh. Talvel ma teen ta vähe mugavamaks. Teed jah. Ma üritan enda jaoks vähemalt. Trixie Structure. Ma lukkun. Sulle on need lähed uured juba. Yeah. Aga me saame sättida neid, nii et sa saad kinni. Ja, päris kestvus sõit pole, et peab kähku tegema. Siit või? Siit. Ei ole ilusti praegu või? Näe, vaata, mul siit on nii lõdaks. Ainult ma põlgedest alla ja kõik, noh. Jah, jah. Sest no... Põlgedest on madal võits, vaata. Mhm. Sest ma olen siit nii palju paksem, sa oled saane peenike võits. Mhm. Et... No õlad hoiavad. No mine proovi, vaata. Nina ei saa üles tõst. Ma pean nokka ära võtma. Okei. No jah, sul ei ole vaja teda ei tegelt. Disaini pärast. Disaini pärast võiks olla, jah? Ei, lasta praegu olla. Nii. Nii, keera sealt seda. Massi. Ah, see ongi vist sees muidugi. Tuli põlest ära, jah. Nii, siis on tühi ja siis on starti nupp, jah. Nupp? Mul on sama button box ja sama nupp. On, jah. Jah. Esimene, teine, kolmas, neljas, viiendat ei ole. Toi. Short shift.
mäletan küll . mida ? 0,3 ainult vast aeglasem . päriselt ? aga tead , mis ma avastasin või ? noh . ma olen tankides . selle ma nägin sul endas kütet maha . ja ma jätsin selle oma katuse peale , see on kadunud , meil on probleem . praegu jätsid siin katuse peale või ? ei , Võrus . aa , Võrus või ? kui tehniline seda avastab , siis on hambad . No, mul on sellega kinni . Fordil on ka . nüüd ära kõhkuda . sellel oli ülitavaline siuke keeratud . ja ma tean jah . äkki me saame selle kuskilt tanklast või ? võib saada küll , mingi universaalse . jaa . isegi kasvõi näitamiseks vaata . jaa . siis pärast panen lihtsalt mingi , ma ei tea , kalts sobib või ? kalts auku lihtsalt või ? jah . põhiline see , et ta välja ei voolus , kui sa külje peal oled . see on probleem . tere , ma vaatasin , mida asja sul lendab sealt välja .